PGR VGR longle along aron ri pen kedo atum aphan tharlivek nangji pura kedamtang Chiti niphai 11 pen kachesong pangcheng ponsi kedamtang Chiti niphai 13 arni an abangke mesen pen pachun ponlo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council kechari mate Team Karbi Anglong atum kethekthe keklemkle aputhak ke Team Karbi Anglong go back arpu pen che-o non pu pen kechenglok sonsuri alamthe penta hang teram ponsi arbok pon. PGR VGR aputhak kachesong along non puta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ketharli kavedet ajok nithom abaha West Karbi Anglong Dongka ARO asai hem athengno along kachesong ajaimek kedeng pajutlo. PGR VGR longle ketharli lapen hem keparu emek pen theklongle tik kachesong angdeng pathebom pen chesik bompo. Labangso kachesong along mo kopine kesung kachetong dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council kechari mate Team Karbi Anglong atum jasemet CEM Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue EM anparta MP Amarsing Tisso atumsi adai che-en nangji pusi ningje pon. Laso a PGR VGR alongle along pen aron ri pen kedo atum aphan tharlele tik abangke nelitum ke angdeng ke lake deng pon bompo. Sodak angdeng ta lake vang bompo. Lapen halaso sodak angdeng mo ningduk meme alam nangklangrok pulo tangte labangke halaso adai ke non pensi pulo lake CEM Tuliram Ronghang sangho ke haisi lake parpu nangpo non pensi rat achatai alongsi itum pangdaklo. Lapen prapjin pen labangso PGR alongle along pen hithi kulat abang ingkir thipo, ingkir klak hangjang oda. Lapen dak sai katiki abang ington kok hangjang nangpo dak. Lapen kerengji avarsai kopima kedo-an ke ington nangpo. Monit jongjong si dak dochot nangpo, athema illegal lo kan, aron ri si dolo ke. Lasi pini klem long nanglang, pini long nanglang pu lake. Kachohangdunji kelong nangji, halaso ajakong a right masi avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari lapen State Sorkar atum abangke bangso PGR VGR aputhak ketharliji aphan thangnat kelangdun ave. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council angkang kelang chari pon nangji abanglo pulote Assam CEM mate bangri chimun kejong aling ke kandundedet nangji puta ningje pon. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum abangke Karbi Anglong arat aphan kachobai binong pu abangke chini pame. Lapen bangso PGR VGR longle ketharliji aphan a-ok adai abangke nonke High Power Committee atum aphansi pinchongdetlo puta kachesong arat atum ningje pon ingti. Lasi laso kachobai along non abang hala kekoi-i hala a-ok dai kapinchong ke non abangke High Power Committee aphansi non abang ok dai pinchonglo. Lasi hala High Power Committee along kedo members atum abang ta halaso abang non kachematha nangpo, kenangsot abang thedunglo. Athe non abangke hala eviction chun un-edet ta hala abang ta High Power Committee, klem longle rek ta High Power Committee, eviction akam pachun thekthekrek ta hala ta High Power Committee. Tame pini High Power Committee atum komatlo pulote komane ex minister mane ex CEM dak dolo sitame alangtum dak ajakong thangnat apower ta ave. Lasi amutpi abang High Power Committee ke lake isi ok dai chot, lake aphongtin kaita itum ningjeverlo. Halaso High Power Committee lake election jongsi klem un-e pulo tangte Tuliram Ronghang abang isi abidi lo, labangke amethang isi mo kachepachong-iji athai lapen rat aphan kekoi-iji aphan chot. Along isi atomonpi kachesong, isi atomonpi vangji, isi kachesongpi atomon nangleji, lasi halaso kachesongpi atomon aphansi lake non pen isi angdeng, angdeng, angdeng pusi kachesik ponsi vangbomlo. Lapen laso akachesong along pini dak Dongkamukam dak circle office adung pini ladak kacheparai kachesong, halaso kachesong along abangke jasemet pet ilitum lapuso kachesong along ke etheret alam si ilitum kepon longle lapen khei amen along abangke party song dhorom chipupedet nai. Longle lapen khei amen pen akaprek along abangke itum party ma chipuji, song ma chipu, kopi chipu chipu nang. Tame longle along abangke Karbi si chichini chot nai. Longle along abangke Inglong aso si chichini chot nai. Nangli Congress, BJP la komane am asong hala chipupepin pen nangli Inglong aso mate nangli inut Karbi pu hala chichini chot pensi chesong nai pu halabangso atomon si parjaplo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.